We go, hey. Sengizothi CLP ngelingenenyawo ngiqala isono, hlezi uzenza blind kodwa wena ugcwele imbono. Rapha ngathi ubala amagama ona khona. Ngizothatha la makashi bese uvaya ngamadolo isani konje li-one uzovaya ngedolo. Umsindo phezu kwathi skili sona dololo. Zama ukuthisa mina ngidisi ngenza i-disability. Ubhora namafeni ngezingoma zakho ezinganakwalisi. Ufuna ukurana iwithi njani uvaya ngamakhashisi? Uthi uphethe isikolo se-rap nge-university. Mina ngishisa ngivutha bhek ngikhipha inyoka emgodini. Sesakhitsha imalana ngeke ulunge suka endleleni. Phatha namahayi yeye usethembini. Ntombi ezimbi kanje wena vele unamahloni. Waphatha ishiso usesenemali manje asaliboni. Phela sowubroke bayiqedile imali erafu. Udliwe depression manje ubhizi uzenza tough. Nama-fake friends when they see you they just laugh. Phela impilo seyinzima manje sekurough. Vele uthole isipani mane uhlukane ne-rap. Zama ukuzenza uKendrick yazi unyawana uyafosta. Ngeke ufike kule skill mfana siyakhosta. Sidlula imali enyawo leno wayimosha. Ngiyakubona ugcwele inyongo mfana kuthi usezobhosha. Nala mathreats anuka amasende ngizowashefa. Wena nabungozi ile cobra engana poison. Hakapas for days sengicabanga uvula iprison. Wathola amamitha wawablue for no reason. Lana siyarapha baba sikho kuwe blue it. Isilima siqeda imali kibo singayenzanga nix. Bebakuchama ngendunu uhlanye imothola ikhisu. Gcwala ama-regrets nomoya ongana-peace. Recorded 10 minutes on qeda udrop i-bullshit. Ngifana ne-dragon mangikhafula phuma i-hit. Wena unamabhwazi bangumsindo umosha ibeat. Yeah, usidudla lo kodwa ipeni lifithi. Mina ngirama nice nezintombi zakho ziphiki. Futhi sikhala ngawe bathi cheese kodwa nawufiki. Siyangincweba irasta ngezandla ngingi nepiki. Wakhiphela intombazane i-album on wiki. Ikushiye ngoba usanamali uzenza ngathi awuboni. 13 yama-tracks loko mbali ibuya kimi. Yazi ngisanamanzi ukunika uthando lukimi. Funa ukurekhoda i-album nge-300 rasta wena ekhanda ukho normal. Ngavele ngakuzwela bokhala uthi awunamali. Khintsha yami le album lipersonal. Hayi saku-weak man boy emotional. Izingoma zakho ziyabhora sixoxa modisile. Mina ngikusaba uzifanele nenyoka efile. Cela ngicula amagugu manje umncwabo uphelile.